posachedwapa tikuonesani interview imene Joabu wa ku Zodiac wacheza lero lino pa 2 Novemba ndi Vice President wa dziko lino Dr. Michael Biswick Usi komanso amene ali President wa chipani cha UTM. Vice President koyamba kucheza chikusankhireni kukhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Ndathokoza zikomo. Papita miyezi ngapo dziko la Malawi litataya mtsogoleri wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino amene sanali mtsogoleri wa chipani chimene mukutsogolera pano Dr. Saulos Chilima. Zinachitika modzidzimutsa popeza inali ngozi. Uthenga unakufika ni muli kuti ndege yasowa. Uthenga umene unandipeza ndili ku planta ya konkuno. Okay. Mmene momwe ndimachokera kwa imiriranso iwowo kumaliro Rafu Kasambara. Okay. Ndiye uthenga unandipezera ku planta ya konkuno. Mutamva munaulandira bwanji uthenga umene? Chimene chinabwera kwa ine uthenga nalona kuti ndege yasowa. Komano ineyo ngasi amene amandiuzawo amanena kuti aona pa masamba mchezo. Okay. Ndipo kuti masiku ano ndi ma social media zambiri zimalembedwa. Zimakhala zovuta kuti udziwe kuti zinzona kapena zonama. Komano atandiimbira olemekezeka a Felix Njawala. Ndimene ndinamba kukhulupirira kuti nkhani itu ndi kuti ndi serious. Ndimene timanyamuka kumapita ku Lilongwe. Pa nthawi imene zinachitika zimenezi panalinso zina zimene zimachitika zokhudzana ndi maliro amenewa. Makamaka nkhani yakuti kodi wafufuza anthu amenewa ziyambika nthawi yanji yayi kodi dziko likuchitapo chiyani kodi anthu amenewa ali moyo kapena atani kunachitika zambiri. Koma anthu anaona kuti Dr. Usi sakuoneka kuti kodi iwo ali pati kwenikweni. Chipani chanu cha UTM chinachititsa misonkhano ingapo yatola nkhani kulankhula kunenapo za nkhawa zawo inu simunaoneke yayi. Munali kuti? Ine ndinalipo. Chinachitika nachi. Ndimapewa kuti ndinene zimene zinachitika. Chifukwa chonena kuti chikumbukumbu changa nchonena kuti chipani cha UTM chikhale chimodzi chogwirana chisaphwasuke. Komano chifukwa chonena kuti pali zambiri zonama zimene zikulankhulidwa zokhuzana ndi ine. Ndiye mwina mwache mmene mwafunsamu ndingokuwuzani pamene chinachitika chimene anthu sakudziwa. Yes. Zisanadziwike kuti ngozi iyi anthu atisiya aliyense ku UTM amachita ntchito mozungulira ineyo ngati mtsogoleri wachiwiri wa chipani cha UTM. Koma zitadziwika kuti ngozi ija yathera kutaya mioyo kwa anthu, zinthu zinasintha. Kusintha kwake kunali kunena kuti kodi anthu amakambirana kuti chifukwa press conference yoyambirira kukambirana kuti zikambidwe zichani ine ndinalipo masogolera nawo. Komano zinangochitika kuti anthu amene sindimakhulupirira kuti angandilankhule mwachoncho kunali koyamba kumalifunsa mafunso ona kuti kodi iwe waziwa nthawi yanji kuti ndege yasowa? Kodi iwe amene ndinali nawo pochoka ku planta kuno moti ayankhe kuti nali limozi kukhala ngati kuti akundithawa. Ndiye ni madabo kuti kuti chikuchika ndi chani. Ndiyeno akuti panali anthu amene anabwera amene amanena kuti uyu sanali wa UTM, uyu amadana ndi achilima. Zambiri zimakambidwa. Ine sina yake. Ndiye ndimanena kuti izi zivi ndizimvesese kaye. Ndinagwira nawo ntchito. Mamawa pamene ndinabwera kuti press conference pano ichitike, ndinapeza kunena kuti pali makomanzi amene akuperekedwa ndi anthu uyakulankhula ichi. Kuti anthu apangana. Ine mnthu wankulu nazo kuti apapa anthu apangana. Ndiye wina nkunena kuti ine ndikumenya iwe. Unina ineyo. Iwe ndikumenya. Iwe swa UTM. Ndiye ndatenga ine naita na ndi akulu ena kupita pambali
ndikuti ine ndifuna ndidabwe kuti uyoyo akukamba za upandu kwa ineyo, inu mulipo mpano simukumulesa, not kuti chifukwa ndine vice president koma ndine chiwalo chimozi cha UTM. Koma Mkulula akulankhula zoopsa ngati zimene zijazo, ndiye mmene anandiyankhira ananena kuti timvesese kuti anthu okambiranji zimene zizi, tiye timvesese kuti anthu okambiranji zimene zizi. Ndina kapeda to pali nkhani apa kumene kuchokera sindikuziwa. Ndiye kuzati ndakulandisa kuti gulu la anthu anyamata afuna kumenye, ali ukuku afuna kumenye. Ndiye monga munthu ndinapsa mtima, monga munthu kuti afuna kumenye ndinapsa mtima kuti sini tu kamwana kuti munthu angobwera kuti azikunimenya makofi. So I was ready kuti andimenya chifukwa chani, so I was charging nanenso kuti why. Ndiye anandikodola kanyamata sindikuwaziwa mpaka na lero, anandipaka chonchi ndinoti ukosi zili bwino naye ndakutuluka. Ndinafusa chichika ndi chani, anena kuti akutituma kuti tikumenye ndakuluakulu omwewo achama titakulanditsa amene ajawo ndi amene atituma kuti iweyo tikumenye. Ndiye ndakwera galimoto kumapita. Ndiye Felix Njawala ananduza kuna kuti anthu akunena kuti usaoneke, anatumira Khondowe, anatumira Maina Zitwere, ndi anatumizira Catherine Muzumara kuti usaoneke uzipita kunyumba kwa usaoneke. Napanga makani napita kumaliro makhala kumene kuchako naye panga mwambo wonse ndima kukhala pagulu pa anthu kwamati tikakupeza tikumenya. Ndiye ine poona kuti msanyozese maliro amuthu wankulu, so mukandifunsa kuti ndimapezeka ndimakhala hapo koma sindimakhala nawo pagulupo chifukwa na kuti msapezeke. Ichi ndi chilungamo chake, anthu amene sakuziwa chilungamo chake ndi chimene chocho. anachita kuletsani kuti musapezekepo usapezeke chingakhale kumaliro komwe usapite tikakuponda kumene koko, chifukwa tinaona kuti akuluakulu ena andale anapita mpaka na kuchikangawa. Tinaona Timothy Ntambo, tinaona achihana a Ford, anthu akuluakulu even amchipani chanu kupita kumene kucha. Timaona thuzi kuti anthu are on the ground, koma kuno tausi sakuoneka. Ayi uko koka chingamira thupi, ayi apo akatenga kuchokera kumochera kupita kuti kodi zikukhala bwanji pamene ndikukonzeni. Popita kuchikangawa tinali gulu loti tinyamuke tipite kuchikangawa. Okay. Ndiye anandiuza kuna kuti iweyo usadani usapite nawo. Ndiye kena kuti chikuchitika ndi chani, kochingamira thupi napita nawo kwina kulikonse ndimapezeka, koma sindimakhala nawo mugulu la anthu aja, komanso nkhani zoyendesa maliro aja nayendesa nawo 100%. Kutenga ndalama kuchokera kuboma kupereka ku chipani ndimapanga nawo zimene zijazo. Kuyendesa kuti mwambo uyenda bwanji nali ine ndi akaliati timapange nawo limodzi, koma zikafika uku zimaoneka zina. Nthawi imene yoyo ndimene anakumana kuti amene iyi sitikufuna kuti akhale president wa UTM, tasankha Akambala. Ndikwasankha Akambala aja kuti iwowo ndiye president wa UTM, iwowo ndikuvomera kuti ndi president wa UTM, ineyo andichosa. Zimene zozo zimachitika, sizo sobisa ye zimachitika. Inuyo ubale wanu ndi achilima unali wotani, mmalankhulana motani izi zisanachitike kaya mwina a few weeks before this chifukwa inali ngozi muna mmakambirana zotani mmavana bwinobwino? Ndikuwuzani kuti mutafusa wina aliyense amene analipo pa nthawi yomalizira ya Central Committee, achilima amakhala pa mpando wa utali okha. Ine ndimakhala kumanzereko, akaliati amakhala mpando wina uko, ena amazungulira chonchi. Mmenemo ineyo ndikuwuzani chimene ndinachita. Ndimati ndikaona chinthu cholakwika by nature
sindienda mozemba ndimangopatula ndiye ndinafunsafunso not apa central committee koma before pagulupo ndinafunsafunso funso linalilopweteka Chilima funsolo analimva funsolo lilipo mfoni mwanga ndafunsa funso limene lolo kunali kutukwanidwa ndi azinzanga mu central committee koma ndinakondwa kuti ndafunsa funso limene lolo mpaka naso a president yangawo nauza kuti ndalifunsa funso lija anandiyankha yankho ndili nalonso iwonso anakondwa kuti ndafunsa funso limene lolo chifukwa chachili chani anthu akuganiza kunena kuti Michael usiwamba kuvutika ndi anyamatawa kapena ndi abale wa Lero. Ine kuti ndikhale vice president wa chipani cha UTM anthu onse anadzidzimuka akuti ndinapalamulanso yambirira mnati mupite kuma archives mukaone ndinawuza Chilima nina kuti bwana sino oyamba kusonkhanitsa kukhimbira wanthu ali ndi akuluwa chifukwa nthawi zina zimene amachita amatha kumsokoneza munthu khwimbiri takuzatiukira ndi I saw Chilima nandiyang'ana and he smiled. Later on nafusa kuti why did you smile like that? Ali nadziwa kuna kuti pamene baja wapalamula kwa azinza kwacha. I see no problem ni mawa amene ajawo. Ndiye anzanga amene ajawo akulu anabwera kuti kazula. From there sana ndikonde. Komanso atangondisankha kukhala vice president. Mavuto okauka. You remember kuti tikupanga za MP ineyo zanga zinakatira ku court akuti kuweza kuti amene no winner amene atani kodi ayime ngati wa UTM amandikira zikhomo so mwanyira ina zimene zimachitika apapazi Chilima amanditeteza now pa central committee yomaliza yiyi amakalipira anthu nothing else anakalipira anthu ananena kuti kodi inu manena kuti ineyo ni mazuzidwa ni ma president inu makamba izizi inu mukuzuza vice president wanga you are hypocrites. Chief bwana mkali pamalo panga panopa mupitirize meeting iyi I chaired that meeting against your odds nde izizi kuchitika anthu ambiri amadabwa ayi anamba kuti panga reject akulu awawa kale kwa mkangana mbuyo mwanthu ena neki midzi I have no problem with them. UTM wanu ndi wotani pamene pomwina ndi pamene pagona nkhani chifukwa chani anthu onsewa akukanani UTM wanu ndi wotani inuyo kuti mukutulukira pandale ngakhale inu makano ya sindale ndiye chani koma inali pa gulu la oja zake alibe mulandu wala si chipani ya ndangopanga kagulu kuchoka pamene paja pamene ndamva kuti munthu uja atamutenga ngati running mate wa UTM UTM wanu unambira pacha zikomo ine odiaza chalibe mulandu inali ndima ya political districts fifite ndiye nimauza kuti this is a philosophy mafuna ndikhale ndi gulu langa lochedwa kodipa community development partner koma Chilima atandipempha kuna kuti ine ndifuna tigwire ntchito limodzi ma centers akowa tiphatikize tigwire ntchito limodzi zina kuti UTM isanabadwe kunali Chilima movement ndiye panali Chilima movement odia sache ndi UTP za UTP so ndizi zina chilungamo sinani sana namve kuti kwa pakito chipani msonkhano kwa kutoka kuti ndiye nani nakuti ineyo I'm not a politician now za Chilima anana kuti ineyo I'm not a politician let's work together so no Chilima kuti akhale UTM ndimene akhale aso ine UTM fa iwo amachokera ku Chilima movement ndi azinzawo kuchokera ku DPP now magazeti nakuti uyu wakuchokera ku ADRA they were thinking kuti amtenga mmodzi waiwo kukhala at that position
and not me. So kuna kuti ineyo ndi UTM anu ngotani UTM anga unalinga chimodzimodzi mene nalale Chilima. Chilima movement inatha inapanga evolve into UTM. Odia zake alibe mulandu inatha. Odia zake sina chipani. Odia movement sina liso chipani. Koma kinali gulu limene linali ndi political philosophy. Gulu lidakalipo kamene lidaka. Gulu linalowa mu UTM ndikala UTM. Omwe onso azo odia zake alibe mulandu ndi UTM. Mukumbukira kuti regional governor for the East Malemu Bernard Sande wa UTM anachokera kodi yaza chalibe mulandu. Azimai ambiri amene amavala makaka UTM acha amavala odi yaza chalibe mulandu. Ndi odi yaza chalibe mulandu ndi UTM sopano. Tibwerere ku nkhani ya imfa ya Chilima. Anthu ambiri akhala kunena kuti payikidwe commission of inquiry and my voices kuchokera ku magawo osiyana-siyana. Pano tizilitsopano yakhazikitsidwa koma patapita miyezi 4. Ena amanena kuti iwo ausiwa ndi UTM ali komweko ndipo ndikuyankhula pano ndi a vice president a dziko. Kodi bwanji sakutipempherako kumeneko mpaka nazina adzalowa so ndale pena ena kunena kuti ayi kukulemberani kalata iyayi kumene kokota pangani zakuti koma kunali kukudabwa kuti kodi iwo bwanji akuneka kuti nkhani za commission of inquiry sizikuwakhudza imwe kuti bwezana kuti funsira kumene kuja kuti tili ndi watu kutsogolo kuja. Ndilene chonchi kuna kuti nthawi zina pachizikumbati ma assumptions. Nina hapo tu ineyo nina kuti commission of inquiry is necessary kuti ichitike. Okay. Ineyo ndikafusa president chinthu sichanzeru kupita kuti ndafusata president chakuti ndakambanawo chakuti sindikatero anthu akuchipani kwangako pomanena kuti uyuyu sakupanga chilichonse amangonena zimene zijazo propaganda chabe. Amangonena zimene zijazo propaganda chabe. Ndikuwuzani izi. Posafuna kuti fato ndikhale vice president samafuna. Panali mayina amene amaganiza kuti amene wakhale vice president alowe mwa bwana Chilima. Ndiye ine ndimadziwa pali gulu mela khazikitsidwa pakali pano lilipo la propaganda. Every day muzipeza kena kache komulemba maiko usi. Kanyuwani likamene navala uniform ya ku forestry. Ayijudula ayika papa satanic. Kuzaika papa 666. Chifukwa chonna kuti ine sindimayanga. Ndimangoziyang'ana. Anthu ambiri amayika michere ya mbiri. Ukakhala kuti munthu iweyo wachoka kwanu wakaluwa ntchito, first and foremost umvesese kuti ntchito yanga imendalowayi khalidwe lake ndizipanga motani. Ine si president wa UTM kuthera pompo, ndineso state vice president pali ndi khalidwe lake. Kukhala president wa chipani pali ndi khalidwe lake. Ndiye ndimene zozo pali zina zimene zimapangisa kuti chinkhalata nditukwana maka sindimayankha. Chinkhalata bwisa ma accusations sindimayankha. Chifukwa chani? Nimaona kuti khalidwe la ntchito ya vice president ndi ili, la president ndi ili. Zimene zikuchitika zija kuti isakhale tikuchita pa ntchito, tikuchita pa bwalo lina, tisupulana kwambiri atasiyaso kalekale. Koma umati ndine state vice president, there is a culture, there is a behavior imene ndizisatira. Ngati inu munavomerezadi kuti ndipofunika kuti pakhale commission of inquiry, ndiye kuti mumavomereza kuti pali zina zake zokayikitsa zimene zinachitika pangozi zimeneyi? Singanene kuti mauti kuvomereza sinachule. Commission of inquiry mukamanena kuti tifufuze sukuti pamakhala kunena kuti chokayikisa kapena chosakayikisa. Ngozi imene jacho kuyang'ana mene ilili tikatinene kuti diagnosis ya mbele zinachitikira mucha. Ngozi iliyonse ikachitika pamakhala amati airplane or air investigations, kuti ndege yagwa, air crash investigations. They want to find out. Why do they want to find out? Isachitike so
or there could be other things zimene zingatuluke anthu kuti aphunzire. That's why it is necessary kuti izizi zichitike. So mene ndikunena kuti commission of inquiry ndithu is necessary. Anamwalira ni munthu wamkulu, vice president wa dziko, ndiye kuti ndege yagwa basi no commission of inquiry, ndege yo ya ameso asilikali inaso amwalira mene momo. What lessons should we learn from that? Ndiye pali commission of inquiry. So it's not a question of saying that is wrong or that's not wrong. Commission of inquiry ilipo ituuza kuti what happened. Ndinu a vice president adziko lino kutsatira kumwalira kwa Dr. Saulos Chilima. Munafunsidwa kuti tufuna kuti kuyikeni pa mpando ndiye inu mukuganiza kwa bwanji kapena dzina lanu linachokera ku chipani kuti ayi ife titakhala pasi timaona ngati amene angatimilire ndi uyu, munapezeka bwanji pa mpando umeneyo? Vice president tu amasankha ndi president mwini wake. Chabwino. So the process of engagement, consultation, whatever, sizima mkhuza amene akusankhidwa ayoyi, iyo mauzidwa kuti asankhidwa. So inu munali ongouzidwa chabe? Ine nali ongouzidwa chabe. And nani naso kuti ine maganizo anga sini maganizira kuti andisankha kukhala vice president wa dziko. Reason pamene amandichosa ku tourism ndikundipitisa ku Ministry of Natural Resources and Climate Change, ndi ministry yayikulu ndipo kuti zambiri zochitika kumene kuchako, ndipo anandiuza why anandisankha kupita ku natural resources. Yes. Nde because of those reasons zimene ndimachita kumene koko, zimene zina kuchitika kumene koko, ndimati there is no way ndikhala kuti ndili kumene koko. Mmene ndinachitiranso nthawi ijayi mmene amandisankha president athu malemu Dr. Saulos Chilima kuti ndikhale running mate, maganizo anga ndimaganizira anthu ena. Poona zimene timakambirana ndimati ya ndikhala advisor wawo, asandipaso advisor wawo. Ukuso sinali poti ndikuganizira zimene zozoyi. Tili pankhani ya vice president yomweyi, munango chita mokhudzapo chabe ndafuna no mulongosole bwino kunena kuti anthu ena ku UTM sankafuna kuti vice president mukakhale ndino. Ndizoona zimenezi? Ndizoona. Zinakhala bwanji? Ndizoona. Ine sindingaziwe chifukwa chani samafunira zimene zozo. Komano pongo nena mongo ganiza. Nchonena kuti Chilima atandisankha ineyo kukhala vice president kapena running mate kukhala vice president wawo. Pali zinthu zina zimene malankhula ineyo kumuuza president wanga Chilima, zimene malankhula so anzanga walipo, zimene anthu ena sazikonda. Ine I'm not a typical politician. What you see is what you get kwa ineyo. Ine sinimadandala kuchosa. That's one thing. Nimadi ntchito zimene zimagwira ineyo amandipasa ni Mulungu. Okay. Ndikachosedwa Mulungu avomereza kuti achitwa ntchito andipasa ina. So chinthu chikalakwika ndimalankhula mmene ndiziwira kuti ichichi mawa simadandaule kuti I should have said this. Ndiye zimenezo ndi ndale typical sizimagwirizana. Sindimafuna ineyo kunena kuti ndikudziwa kunena kuti apapa nena ukamba izizi koma tagwirizana kuti ndikambe chonchi. I will not be party to that. Okay. So ineyo chimene akundidera pakali panopo, chimene asakundifunira pakali panopo, si china iyayi. Sindingapange ndikupasa ni chisanzo. It's good that I should give an example. Yes. Ine ndimakhulupirira kuti ndalama ukaitenga, msogolera akapereka ndalama kuti ipite ku midzi kwathu, uyisatire yafika yonse. That's one of my crimes. Chifukwa ndimadziwa kuti anthu a midzi nthawi zambiri ndalama zawo adibwa sizimapeza. Kwadrako tikapereka ndalama ni masatira. Timati you trust and verify. How much did you get? Ndiye mati pa chipani tu pa pandale city matero. Pandale ndikapereka ndalama nimafuna ndisatire, unaenda nayo bwanji, unatani. You have to account for the money.
koma ngati ndi running mate automatically ukhala vice president chabwino. Nafuna kuti pamene papati pa anthu ena akhala kunena kuti iwo watu sikuli ndi vice president wachipani yayi anango asankha kuti ayime nawo pa tikiti zinathera pomwepo basi samawerenga vuto la andale samawerenga kuti sawerenga ndino kuti anthu ambiri andale samawerengatu kuli constitution ya chipani, constitution ya dziko, strategic plan, manifesto, ambiri andale sawerenga amangochita zinthu out of intuition zitere ukamawerenga umasatira bwinobwino mmene zimayenda kukhalira. Tibwere tsopano ku chipani cha UTM. Pali zinthu zingapo zimene zachitika pakatipa. Nafuna timvetsetse kuti chenicheni chikuchitika chani. Anthu akuona ngati kuti mu UTM muli kugawikana. Inuyo ngati mtsogoleri wa chipanichi muli ndi gulu lanu. Ndi palinso ka block kena kamene kakuyendetsanso chipanichi. Kotero kuti zikumatheka ndithu kumachitika misonkhano inu osaonekapo, inunso ochititsa misonkhano anthu ena osaonekapo, nkubale bodi kuti apapa kwenikweni UTM ineni ndi iti. Chikuchitika ndi chani ku chipani chanu cha UTM? Nyakuti ndi zomvetsa chisoni zochititsa manyazi kunena kuti zolinga za munthu zikumatengedwa kukhala pasogolo kusiya kuyang'ana ntchito. Tikati chipani chimapanga exist on chinthu china chimene mwachimanga kuti chichitike for a reason, a mission. You have your philosophy. Tifuna tipange achieve chani. Mukatero mukalemekeza zimene zijazo kulemekezaso constitution mulibe vuto. Koma anthu ngati constitution simukuyilemekeza mwachisanzo ineyo ndine president wa UTM. Kaya ndikonde kaya sandikonde kumalemekeze mpando wa president. Chifukwa lero ndine president wa UTM, mawa mwina sindikhala ine azakhala wina wake. Zimene zikuchitika apapa ena atauza mchitaso amene yoyo zimene zozo chifukwa tikuzala mbewu ya chabe. Funso lanu kuti anthu anayenera kuvomereza kunena kuti pakali panopa president wa UTM ndi uyu. Sichikumufuna tikamuchose ku convention iyende mosata malamulo palibe vuto. Misonkhano mene mukukamba inuyo kuti muione yambiri sindimayiziwa ndimangoyionera pa forum kuti angoyika auza honorable Kaliati ndinaawuzanso central committee yonse kuna kuti ngati mukuganiza kuti kuchoka kwa ine mu UTM kupangisa kuti UTM ikhale pa mtendere niyende bwinobwino osanamizira nkhani, just whisper into my ear, kuti anthu kunja kwasamve kuti mkutikwana ndingopanga resign silently. Chipani chi anthu aziwa kuti union mwandipanga nkhanza, ndingopanga resign silently. Inu muzipitiriza zinakanidwa chimene kana chifayache ndi chani? Ambiri akufuna udindo wa president wo ndi akuti uyu akachoka ntenda amene iyi amata tengeyo amenyanso chifukwa mpungwe usewa muyangane convention iyi zikukanga ndi convention udindo ukanganilirwa ndi umozi wa president maudindo ena usewo sakumveka kuti zi aliyese upresident. Kupaso chodabwisa chonena kuti kodi abale inu achakaza ndinu mnthu wamamuna ine mnthu wamamuna ndiye pakhaleso ndichule bwana anu agospel kazako akhale apapa tonse atatu tikufuna nsikana kuti tinkwatire. Tingamayenda atatu limozi kumapita kufusira nsikana imwe inu akazako ine ulendo wasikana uyo kamfusira tonse atatu tonse kufuna nsikana mozi koma tonse atatu tukugwirizana kumapita kufusira nsikana nayo. Just know there's something is hibernated kena kache kabisika muona kuti awawa gulosedi limaitira limozi pasonkhano kupita uku osewa afuna chani upresident umozi. How come osewa they are fighting one person Michael Usi? Ndiye nimangoziyangana kunena kuti inu izizi ngati mulungu analemba
analemba ngati mulungu analemba kunena kuti sapitirira sindipitirira koma zoma menyanazi ine simapanga nawo. Chifukwa chani simukutula pansi udindo wa mtsogoleri wa UTM? Zikumkwambi funso labwino. Funso limene twakunong'oneza nini mulungu kuti mufunse funso limene lolo. Chifukwa chonena kuti ndiuze mtundu wa Malawi ndikanakhala kuti ineyo kunali munthu wina wake ngati Chilima ali mugulu lilili lofuna president njizi kuchitika izizi ndikanasiya. Kukanakhala kunali munthu wina wache kunena kuti ndikudziwa kuti chipani chakachitenga chiyenda bwino ine the vice president kale wa dziko ndingatha kusiya mwina ndikuyambaso zanga koma ndikukuza ndikuchoka pasi pa mtima. I don't see any onse wakuti tifuna time ena UTM sakuiziwa bwino kuti chiziwe chipani. You can't know chipani mechilili within 3 months 6 months 4 months even a year kuchoka nsanje tukaronga kuti uchiziwe chipani, uone manifesto yao, uone strategic plan yao, uone constitution yao, uwadziwe anthu, udziwe why are the gaps upange fill. When do you have the time to study everything? Ena mati haya atinachiziwa kali in development ama nakuti in development, when you want to be effective in terms of development, you actually have to lean on what is called emic interpretation. Kuchokera kwa anthu nkatimo wadziwe. When you come with the outside view, ethic, umasokonekera. Ndiye baligulina siri kuziwa UTM, the excitement of the colors and everything. Sari kuziwa. Enawo ndikuziwa Chilima nasi ilanji. As vice president, tumakamba miseche yanu, president wacho kuti koma atu apa muona is. That is why muona is. Mina manisanka ina nalipo, the reasons anasira ananduza ndimaziziwa za, and they were bitter kuti ndasankidwa ineyo. So to tell you the truth, osati matama koma ine if they were kuti panali anthu amene kuna kuti uyu tu uyu ata kusogolera chipani chibwinobwino ona kwambiri ndipume. In short, I don't see anybody mugulosero that can manage UTM mene Chilima mafunira. Nanga amene mukwane nawo akakugwetsani ku convention mawana takhala kuti chani? Akakandigwetsa ku convention ineyo ndikavomereza koma sisonyeza kunena kuti ineyo ndikunama komanso ndikachoka ndikudabwa. Munimvesa? Ndikachoka ndikudabwa ani ndikaziwa kuti UTM somono yavutika chifukwa auna zimene sanaone. Panachitika chiganizo chonena kuti UTM ichoke mu Tonse Alliance. Pa nthawi yomweyo inuyo mwasankhidwa kale kukhala vice president wa dziko ngati member wa UTM, ngati mtsogoleri wa UTM. Kudabwa kuti kodi izi zakhala bwanji? Poyamba chiganizo chimene chicha inu anakufunsa ni maganizo anu ngati mtsogoleri wa UTM? Anafunsa Chilima asanamwalire. Anafunsa Chilima bwanji tituluke mu sana funse so ya they demanded tufuna titulukemo. Chilima anapasa lecture onse kuna kuti bwana tamva iyo nena kuti tisatuluke bwana tamva anabwera nayo sokawiri bwana ngati tituluke bwana tamva atauza onse kuna kuti koma chimene alankhula chitu ndichoona tisatuluke. Ndiye ndikuuzanizi akanakhala kuti wasankhidwa sine u vice president wasankhidwa ndi mmodzi wa iwo amene anali mu UTM kale mipungwe sikanakhala zoti choke sizikanakhala akana kuti mmodzi wa iwo anali mu UTM uwo afuna president lero anasankhidwa kukhala vice president mipungwe iyi sikanakhala. Anachita dala kuti inuyo mukhale pa mbalambanda mukati ndikhale pa mbalambanda mtanzo yani kuti chipanicho chachoka mu mgwirizano ndiye kuti inuyo kumene uja mangokhala ngati munthu chabe simuli ndi chipani chipani chachoka. Iyayi so pano zitatero ine ndimafuna ndione kuti kodi anthu akuti tachoka mu mboma anthu onse apangana kuti tachoke mu mboma anthu ake ati anthu ake ndi ati ndikundiuza so ineyo kunena kuti anthu tu
sakukufuna atuza kuti usapezeke sakukufuna mawaja mukumbukire nakhala kanthawi anthu kuti ali kuti amene yiyi kumangukira ntchito za boma muka office papa kanthawi kenakono nani kuti ndifuna kuti ndilankhule mawu kuti anthu sakundifuna ndazisiya izi ndiye ndinapereka uthenga kuti ndikubwera ku Blantyre ndiye anthu anandichingamira kameza mnakapeza nthu ali tho naita napita chiko cha pakati kuli konse kukumabwera anthu anauza anthu musamavale ma uniform kumusatira amene ujayo anthu amabwera musamapite ku airport akamapita anthu amapita ena mamenyedwa kuthamangisidwa kuti eni chipani ndani are the few in the central committee and it's not only the whole central committee, there are few individuals amapita kukavota ni ndani central committee amakavota ndi the populace anthu amene ajawo ndikapita kwa mapita kumeko ndili nawo ndiye no mkandifunsa kuti kuchoka muchipani kapena kuchoka muboma ine ndikuuza ndikunena kuti kumene ndimapitako mbomamo ndimene atisiya Chilima. UTM ili mugwirizano ndi zipani zinazija kapena inatuluka malingana ndi inu UTM malingana ndi inenso malingana ndi mgwirizano umene Chilima anasaina tili mgwirizano ndikufusani funsoso limodzi kulankhula chikakhale mbuzi ikamatuluka nkhola mbuzi imatuluka chafuta mbuyo imatuluka tu ni mutu mbuzi ili mukhola ifuna ituluke imatuluka ni mutu meme simunaone mbuzi ifuna ituluka imatuluka ni mbuyo mutu uli nkhola mbuzi yatuluka. Chipani cha UTM chikukonzekera msonkhano wake umene akasankhe atsogoleri osiyana-siyana a chipani chimenechi ndipo wina mwa mpando umene uli kumeneko ndi wa mtsogoleri wa chipanichi tinafuna mutitsimikizire kuti inu mukapikisana nawo pa mpando wa president wa UTM. Kuyambira zana ndikuti pali ziganizo zina zimene zatuluka zokhudza ndi msonkhano umenewu ndipo nkhani ina imene yatuluka imene tikhozoona kuti yadzidzimutsa Malawi ndi ya mtengo wa ndalama zimene anthu akuyenera kulipira kuti akapikisane nawo pa mpando umenewu. Tikumva kuti munthu amene afuna kupikisana pa mpando wa president akuyenera apereke 20 million kwacha komanso kuti mamiliyoni ena kumene kumpakana kumapita kumusiku ma 1 million kwacha. Chiganizo chimene chicha munapanga ndithu ngati chipani kapena zinakhala bwanji? Zimene zijazo number 1 sizili mu constitution, number 2 NEC sinavomereze. Chinachitika nachi kuli committee imene mapanga fundraise for chipani drama for whatever reasons ambirimbiri so many issues and activities zimene chipani mafuna drama ndiye drama fundraising team ija imapanga fundraise ndipo panga fundraise kunangomveka kuti ka committee kamene kachako kabweresa mtengo and mu committee imene yoyo muliso presidential hopefuls aspirants alimomo kuti 20 million inu committee imene yiyi chonse chakuchisankho chimadusa kwa inu as president committee imene yiyi waisankha ndani mtengo umene umwe wauchosera kuti ndiye ndikumvanso kudzulo kunena kuti akuti anayika date kuti deadline siku lakutula kuti munagwizana kutiko neki zikuchitika ndi chani so pali zambiri zimene zikuchitika zomanena kuti anthu akuchita zinthu mosasata malamulo phwanya wachuluka komanso ndikuwuzeni kunena kuti chotero anthu ena amakhala ndi mwayi olankhula kulemba ndikusiya zinthu ivi atakhala atatu akulankhula UTM yakuzana chakuti takuzana chakuti koma ndikukuwuzani muzingo yang'ana ngati zimene zozo NEC inavomereza zidusa chimene chikungoni ipira ineyo nina kuti akufuna kuchedwesa convention ngumana kuti ausi akukana convention chimene ndikukana ine chonena kuti tipita kuja ndikawine
omwewo athamanga apita kuti munga president alula kuti convention ichitike patakhala zinthu izi zolakwika. That I don't want. Tikamapita ku convention mwezi wake uno mwezi wake wa November, tipite ku convention chilichonse chosatira constitution tichonge. Dr. Usi akuyendetsa chipani cha UTM ndi ndani? Ndinu kapena pali ena ake amene akuyendetsa chipanichi? Okay, ndiyankha motere. Muli nyumba, muli bambo ni mayi. Nde nyumbamo muli mwana wa mphulupulu. Akumapita kumakamenya anthu kuja ndikubwera, kukaba zinthu kuja ndikubwera. Bambo yosi bambo. Uli nyumba, mkazako, anako, nde muli ana atatu, akumatuka kukalezera muwa, ndikubwera kupanga izo, yosi bambo. Padziko la pansi kumasankha weka, kuchita kuweruzika, kuchita kusaweruzika. Ineyo ndikana kuti sindikuyendesa chipanichi chitasweka. My behavior is what has made this party still remain intact. Chifukwa kuli anthu ochuluka mwachisanzo ntalesa kuti kusakhale neki. Ma regional governors amene makhala ndi anthu sanapiteko. Directors of women sanapiteko. Ma directors of youth sanapiteko. Kunapita anthu pang'ono kumakayimba mafoni, mubwere kuno. Kora kuno mubwere kuno. Koma porengeza neki inakhala ine sinimayankha zimene zijazo. Ayi, for a reason. Koma papa ndikuyankhani izizi ngati ndingomasula chilichonse chifukwa nakuti pali zonama zimene zili kunja ukoko zimene anthu akuzikhulupirira, ndi ndikuwauza kuti yayi tifuna tiyendese chipanichi mmene mwini wake Chilima amachiyendesera. Chifukwa chimene afusafusa imene ndi chakuti pali zambiri zimene tinganene koma mwachitsanzo posachedwa apa Dr. Patricia Galiati anamangidwa. Adakali ku polisi chimangidwire munaene okhala ndi msonkhano ofunikira kwambiri wa kuchipani. Ndiye panafunsa kuti kodi msonkhano upitirira. A Felix Njawala ananena kuti takambirana msonkhano upitirira ndipo ausi adzakhala pomwepo ndipo ndamadzayendetsa msonkhano menewo. Inu munabwera kunena kuti msonkhano sukhalapo chifukwa chonena kuti Dr. Galiati amangidwa. Sitingamapange msonkhano Dr. Galiati atamangidwa chonchi. Anthu kupata boti kuti ndiye mane patigwire ziti. Ndakuuza ndikale. Chisano changa chicha. Ine sinabwere pamene olemezera Njawala tanena kuti msonkhano ulipo. Iwo amanena zimene zontanena kale. Ine ndinangolankhula kamodzi. Napereka directive kamodzi. Anaitasa msonkhano umene ujawo nali ineyo waneki. Pali zambiri zimene zalakwika pamene tikupita ku chisankho cha convention ichichi kuti tichikoze anthu satiseke. Chimozi mwa icho amene akuyendesa convention imene iyi anekisa naonetu sakwazo ndi ndani. Kodi anthu amene wawa alipidwa salipidwa, pali contract palibe contract, zonsezo zambiri mbiri. Iwo wonso anatembera nekalata takati kupempha kuti pachitike izi zinachitike. Naita tikazi yankhe tikonze chilichonse chende mndondomeko mwakwe, anthu akagona kuti tindira mazingati, madelegesi ndi ati azayenda bwanji. You have to tick all those boxes. That's why I called for that neck. Now nditamva kuna kuti the ISG, and it was a shock because it's like kuna kuti chachitika ndi chani. So no nyonga zoti tikakhale tipange msonkhano wabwino bwino tizitenga kutiko osadaba bwanji zimene zachitika and trying to find out kuti ndi chani. Ndimene namva kuti mmene muso the deputy secretary general ntawuza kuti mulengeze konse kuti msonkhano utapanga postpone. Analengeza ndiye ndikuzabwera nkhani imene mukamba ino Njawala kuna kuti usiku tinakumana ndiye titakumana tavomezana kuti msonkhano ulipo ukhalepo. Nana kuti usiku munakumana anaita msonkhano kumana usiku ndi ndani. Nanga ine sinaziwe bwanji. Ndiye anandilemberanso ine kunena kuti I'm asking you permission kuti you should go ahead. It's on records. I said no. Ndiye mkamata kuyendesa ndani. Ine ndikuyendesa chipanichi opanda phokoso. Chilichonse ndikumalemba madocuments alipo. Omvera akumvera chikuyenda koma anthu ambiri akumawo sokonekera ndi kulongolola kwambiri kumene kuli social media, ma wireless, zina zoteroso. Atamangidwa
kupita kukaona kuti chikuchitika ndi chani. Inu muli president wa chipanicho simunaonera pofunikira kuti mukaonekereko kumeneko. Chilima akambala atamangidwa simunafunse kusalapite bwanji ukamona akambala sanafunsidwetu. Ine ndakufunsani awo siti nafunse inu ndikufunsani ndiye ndikuwuzani kunena kuti akambala atamangidwa nthawi ija Chilima alipo ali vice president wa dziko komanso president wa UTM ngati mene ndilili ineyo sanapite kukaona koma sikuti samalankhula nawo. Ine sinapite kukaona koma sikuti sinapenga attempt to talk to her. Munayesera kulankhulana nawo kapena munalankhulana nawo? Sinalankhulane because zisangochitika it was like kuti chachitika ndi chani ndizoona, so I tried to call kuti ndipange find out kuti chachitika ndi chani koma kunyamuka kuti ipite ndikaone sindinapite. Chifukwa chani? Iyayi ndimene kuwuza kunena kuti chimene Chilima sanapitire kukaona akambala ndi chomwecho chifukwa chake chimene simutiuza pano. Iyayi mungodziwa kuti vice president ameneyo sanapite kukaona nduna yake itamangidwa. Leronso vice president sanapite kukaona SG itamangidwa. Manena kuti two wrongs don't make a right. Tiyerekeze that was not a wrong. That was not a wrong. Ndikudziwa tiyerekeze kuti Chilima analakwitsa posakaona akambala atamangidwa. Iniwe mukatsalire zomwezo foti awalakwitsa kale akana kuti alakwisa. Ine sikana satira zimene sozo. Foti mati mutiuze kuti munativomereze kuti sanalakwitse. Iye sanalakwise. Sanalakwise. Inu somuli simunalakwitse. Sinalakwise. Sinalakwise. Koma chifukwa chake simutiuze foti simunaone. Sinalakwise. Chifukwa choti ngwani nkhani ili ku koti sono kuti ndiyambe kupanga dive zimene zozo. No dikirani chifukwa poyankha funso limene lolo sindingathe kuliyankha sufficiently without touching the peripherals of the issues. This is moral support. No. Moral support. Munthu umapita kaya ugwizana nazo zachitikazo kasugwiza nazo koma umangonetsa kuti I'm here, I'm available. Ine ngati mtsogoleri wa chipani ndakhudzidwa noti secretary general wanga CEO wanga wamangidwa ndipo lero sanagone ku nyumba ayi ndingopita ndikaone. Ine ndikufunsa lifunso kapena ndikupasali chisanzo kuti muna mungoona ndili nduna mucha kuti ndifa ndinyamuke ndikaone mai SG akaliati ku kanera 30 kanti ku 18 ndikanapita mdigale muto imozi yambendera ukaona ndibwerako kuti ndinyamuke pakali panopo kuti ndipite ndikaone ndiye ndimagala muto angati 1 ndiye ndimagala muto angati 2 anthu amati chani zokhuzana ndi kumangidwa kumene kuchako poona galimoto zimene zikubwera za vice president kukaona ndi khwimbiro tali limene kanalinyamulalo zikanapereka picture yanji. I didn't want to bring those complications. Mukusamala mphika wakuboma iyayi no mukatero ndiye mulakwisa kuti kusamala mphika wakuboma sikusamala mphika wakuboma koma kusamala zimene zina kuchitika nthawi zinatu. Tambula ngati ili apayi tambula iyi muli mazi utakutenga ndikumwa anthu sayang'ana china chilichonse koma kabwere kamwana kali de tenga tambula iyi ndikumwa anthu ayang'ana taona ni mwana uja zimayendera kuti akuchita yondani. Don't always look at what has happened but who is doing what. Kukuveka nkhani kunjako kunena kuti chipani cha UTM chili ndi ngongole za mbiri kwambiri akuti ndalama yokwana 4 billion ena akuti 4 billion ena akuti 6 billion ena akuti 6.5 billion kwacha akuti chipani chanu chili ndi ngongole imeneyi ndipo panopo ku chipaniko zavuta kuti ndalama imeneyi tibweza bwanji titani nayo. Inu mene mumalowa tsopano kuti mwalowa mu mpando wa president wa chipani cha UTM anakutulira nkoni nkhani imeneyi? Chipani cha UTM chilibe ngongole imeneyoyo. As far as I'm concerned, chilibe ngongole. Musata as far as I'm concerned. Ukukuza chifukwa chona kuti the treasurer general ndi amene ali ndi thumba la chipani. Chilibe ngongole ya mtundu umene wowo. Simunaveka koma nkhani zimene ziya. Nkhani ndazimva. Ndiye ndikuuze nso chimodzi. Pa upandu umene ukuchitika ndi anthu ochepawo pali forum ndikukamba izifo kuti anthu ambiri akumanda miziro zambiri ndi ndifuna anthu aziwe chilungamo. Pali forum yochula central committee imene ine ndili
ndiye pali forum ina akuchwaso central committee ina nani chosapo ya enawo akupanga zimene zozo ndiye akuti nkhani zimene zozo akapera nakuti akapera na kumene koko ndiye iniyo mukafuna kufunsa mukafuse kumene koko ngongoleyo musa ndiri zimene zozo kulibeko convention itachitika inu nkukusankhani kuti mwawina ngati president wa UTM nkudzangobwera nkhani ija boom kuti inu kuti zinali zoona zijama kambirana kumbali zicha mulibe nkhawa imene iyayi boom achokera pati angasata kudziwitsani tsopano pano muri malingana ndi inu wese nkhani koma ena akambirana kusozoti ikozokhala kuti ilipo sopano ngati idzakupezani tsikulina sopano ngati zili choncho kuti pali ngongole imene yoyo kumafunsa tumafunso amene sifuna kufunsa panopo ndi chipani changa koma chimene fane kukuuzani chonena kuti iyi chipani cha UTM mmene ndikuziwira ineyo chilibe ngongole ya mtundu umene wowo mu ntchito zanu zimene makhala mukuchita Dr. Chilima adakali moyo palibe pena pake mmene munatenga ngongole ngati chipani kukagwiritsa ntchito za chipani zoti panopo zinafika pa mitengo ngati imene ya 4 billion ayi koma anthu chipani mwana akuyikambirana nkhani kuka group kena sopano muziwe chonchi chonena kuti UTM muli anthu ochuluka osiyanasiyana chabwino muli anthu osiyanasiyana amagwira zosiyanasiyana ine ndikuyankha za chipani sindikuyankha kuti kapena ngati pali ma affiliates kapena chani koma chipani ineyo ndi president of UTM ndiye kumene koko ku UTM uko malinga ndi ma records a chipani ndalama zake palibepo ngongole imene yoyo nkhaniyo imabwera motere UTM ili ndi ngongole ya ndalama zopitirira 4 billion kwacha ndipo anthu ena akusowa nayo mtendere kuti tibweza bwanji ngongole imene ife ngati chipani sitikwanitsa pachifukwa chimenecho kukumveka kuti UTM ikukambirana ndi chipani cha DPP kuti achite mgwirizano koma kupita ku DPP ko apempha kuti ifeyo ngati mukufuna tendere limodzi tufuna mudzatibwezere ngongole iyi ndipo pamenepo sindizoti kuti DPP avomera kuti adzabweza kapena koma ndizoti zikono kuti zikuloya direction imeneyo inu zonsezi simunamveko iyayi ngati sinamvene tikunama ndimawerenga news mmene ananena mu news ananena kuti pali gulu la anthu mu UTM amene akupempha kuti chipani cha UTM chilolere kutenga ngongole imene iye zimene zalembedwa kuti kagulu kameneko kakupempha kuti chipani cha UTM chivomereze chani ngongole imene iye ndiyenso ena akunenanso kunena kuti mbali imodzi imene anthu akudana ndi ine chifukwa chonena kuti akuti ineyo akuona kuti sindivomereza kuti ngongole iyi ibwere ku chipani pomwe ine sinafunsidwe kuti ngongole iyi kuti ibwere ukuku muvomereza kapena ayi obviously there will be questions kuti ngongole iyi kuchokera kuti chinachitika ndi chani koma izizi zikubwera fa cha chibwana cha anthu ena pa nkhani ngati izi sizinaenda kutuluka pa mbalamanda nkhani izi zinaenda kukonzedwa ku chipani konko mu chipani makazi sizo zambirimbiri koma zibwana zolankhula zikupangisa kuti nkhani izizi mwina ndizonama mwina ndizoona zikupezeka ma social media chifukwa chokonda kulankhula ndakuwuzani kuti zimene ndikulankhula pakali pano pazi ndazikhalira nthawi yayitali kuti ndisalankhule komano anthu akupita akuonongeka maganizo pomamvera zinthu zaboza zimene anthu enawo akumalankhula za ine nkona let the truth be told kuma otherwise this is not something that I would have loved kuti ndizilankhula izizi koma kuti ngonya bwe osabwezera bwe osabwezera ndana kuti kuti wandu opusa umangovula nazo so I want to stop zonse zochitika zimene zingaononge chipani kuti tibere pamodzi tikambirane chipani chipite pasogolo zachisisi zikaiza chisisi nkhawa ipo soyenera kuti inuyo mukuoneka ngati kuti kumacheza bwino kwambiri ndi a chipani cha Malawi Congress Party ndipo anthu ena akuona ngati kuti chidwi chonse chimene mukuli nacho pa UTM nchakuti chipanicho mukakhala mtsogoleri wake muchitenge mukachiphatike ku MCP makhamukambira nako zina zonse ndi a Malawi Congress Party anthu oto angona kukamba izizi mopanda umboni komanso mukuganizira ineyo chipani cha Malawi Congress Party tinacho pamgwirizano
anasaina ndi president athu a Chilima nasaina sine komanso ndi masaina amene momo nali ndi kugwira ntchito mdziko la Uganda unalibe ineyo ambiri amati uyu ngwa MCP chifukwa ndinapanga film ya Kamuzu ndi mbumba zija. Obviously anthu amalawi Congress Party amandikonda because I did what they loved. Napanga za msogoleri wao President Kamuzu Banda ineyo pakali panopa a DPP ndazibalianga a UTM IMCP onse amene when I am with a DPP I am home ndikakandi a UDF I am home chipani chilichonse I am home because ineyo ndi Malawi palibe chifukwa choti ndakuti ndili ku UTM ndane ndi awawa ndali zimene sindimathayi. Inuyo mukaona zipani zimene zilipo panopo pozindikira kuti chisankho chimene chikubwerachi mwina padzakhala povuta kuti chipani chikhoza kuwina pachokha patafunika kupanga mgwirizano, ndi zipani ziti zimene mukuona ngati kuti mmaganiza mofanana ndi UTM ndipo mukhoza kuti mwina titayenda limodzi ndi awo zikhoza kukhala bwino, ndi zipani ziti zimene muganizirapo? Pandale ndisayankhe pakali pano. Anthu amadabwa kuti mudaoneka UTM kwambiri Chilima atamwalira. Chilima adakali moyo si maoneka UTM anu, olo ku khoti mene kunali makesi si maoneka, olo kuvala zovala za UTM koma panopo tikangoona ausi ndiye kuti avala SKC avala UTM ndezi maoneka ngati kuti mudapezerapo mwayi tsopano kuti mmene wachoka uyu ineyo mwina mwayi wanga ndomene ndeno ndionekere tsopano kuti ine ndi ndine wa UTM kukatulutsa tizovala toseta UTM ndipo simavala mbuyo moyo panopa ndiye mukuoneka ndithu kuti pano ine ndifuna ndikufunse lifunso. Chilima chulere mboma anapangapo msonkhano munaona atavala makaka Chilima ma president wa ineyo winire chisankho chija ndikukhala vice president munaona liti atavala makaka a UTM ndikupangisa msonkhano? Ine napangapo msonkhano wa UTM ndikuvala makaka. Ma by elections amachitika ndimapita ineyo mawu amene wo amene mukambawo mwatengera kuma propaganda amene akulankhula anthu. That is not true. Kwa mwene fumbo kukaronga kunzimba kunzuzu kundirande kuti mosemo ndimapita ndineyo bwana mandituma pita ine sindipita pita mosemo ndimavala chani navala nkanjo navala uniform yako chalichi mupita kuma archives you see me I'm dressed uniform ya UTM. Kuma anthu bodza likalowa akafuna kuti amuchitire mndu choipa amango amene angafunire. Ine ndimapanga misonkhano ndimavala makaka, go to the archives you find it. Chilima bwana angawo sana apange misonkhano ndi umozi omwe atavala makaka. People never said anything. Ine ndakhala kuvala ndimapanga zimene zozo they are saying sama vala alimekhani kusapita ku court. Ine sinasankhe kusapita ku court. Mwafunse chingakhala amene amagwira ndi Chilima amene ndatenga ku office kwangawo. Just speak any. He told me usabwere kuti usabwere ku court. Usamabwere ku court. Sinimapita. He actually directed sakufuna gwina aliyense kuti zasatira kumene kujako. He didn't want kuti anthu apange 10 mlandu umene ujawo ukhala ngati political. Ayi. Mundisokonezera. Amanduza zimene zozo. Mbukati kukuza kuti ena aja amapita kupende kujako ena aja kusamva. Ampaka makani. Kwa palibe munthu amene anapitako ali nduna. Munduze nduna yake iti inapita kwende kujako ili nduna. Tikuyandikira mapero kwa kucheza kwathu mwanena zambiri ndipo mwatsindika kunena kuti pali kagulu kena mu chipani cha UTM kamene sikakukufunani komanso anthu ena akukayikira u UTM wanu. Koma inube mwanena kuti ndinu mtsogoleri malingana ndi malamulo. Nangufuna mawu anu otsiriza kuti mukumva bwanji ngati mtsogoleri wa UTM kumayendetsa chipani panyengo ngati imene iyi zinthu kumachitika ngati imene zikuchitikiramo. Mumakhalako maudindo angapo autsogoleri ndipo mukudziwa kufunika kuti anthu muzikhala pamodzi nonse muzipita chitsogolo pamodzi. Khalako nduna mwachita zambiri pano tsopano ndi zimenezi ndale mwakumana nazo mukumva bwanji? Mulungu kusama kupasa ntchito osakukonzesera. Ena magaza kuti nasagona ndi magona. Sadya ndi madya. Ndikamavina ndi anthu msewu muja is coming from my heart. Kani ndiona kuti ndala kwa chani? Zero. Awa kufuna chani?
we should always be interested to find out why do people behave the way they are behaving. You'll be at peace. Ine chipani cha UTM ndikuchiendesa ndikuchilamulira. Anthu ambiri akumaona ngati kuti chifukwa they are focusing on a very few individuals that are so loud pa media. Koma I thank God kunena kuti ine ndimalankhulabe. And they know kuti I have nothing against them. Ndikayimbira phone ndimalankhula ngati they are not doing anything against me. Ine pemphero langa ndikuti tilankhulana tienda limodzi ngati ine kuchoka mu UTM iyo kupitiriza, let it be. Kuma pakati panopa ine there is absolutely nothing wrong that I am doing and chipani chichu chikuyenda bwino. That's why ndikapita kuli konse kumakhala kuli khwimbi because anthu aja samaendera zimene akumva zimene anthu the few people are saying. Amauza samantha satire twatavala mind from amabwera. Ine pakali panopa chimene ndimadandala ndi chimodzi. Mwaloleranji kuti satana akugwiriseni ntchito. Bwerani tigwire ntchito. Tisamnyazise Chilima. Ngati kuli kundichosa ku convention kandi chose democratically. Convention ikhalapo iyena kukhalapo. China somene ndikuifunira kunena kuti ndithane nazo izizi. Zokangana-kanganazi. Ndikuifuna mofulumira convention itachitika koma isatire malamulo. Lililonse lisatiridwe lamulo. Koma komiti yaponda ndere chifukwa choti mene mukuneneramo kungoyamba kumambiriro zinthu zikungoneka kuti aliyense akuchita zimene akufuna kuyika mitengo yoti anthu akalipire, kuyika ma deadline kutani ya president sakudziwa isiri kutani, ndichifukwa mafunsa kuti convention ichitika. Ine ndikuuze ndicho chipoyankha kunena kuti timu ya mpira ita kumangoponda masapota zawo maponya miyala mu ground kuponda kuchita china chilichonse as long as you don't allow them to score you are good. Mwina tivomereze kuti mwakanika kuyendesa chipani cha UTM. Mwakanika kubweretsa anthu pamodzi kuwakhazika pansi. Ikena hauti ndakanika bwezi mukuva kuti amayi kousi manata za nsonkhano anthu sanapiteko. Chipani tu ndi anthu. Ndiliti imene atasa nsonkhano anthu osabwera. Ndiliti limene ndinanena kuti ichi chichitike ndikuchitika kapena usachitika. Ndakuuza ndikale kunena kuti chingaka ndikupasa nchisa even mimba mwanga umu nakambaso ntainaje mimba mwanga umu matumbo ali mkati mundianga kwa matana amaditemenukira tu ine manimba amaditemenukira ine kudipweteka mimba kopya nega ineyo ndalephera kusunga matumbo anga mimba sinagone bwino sinatani no matumbo ndianga nditembenukira ndi akati anthu ali panja ndiye ngane ndalephera kuyendesa dziko kapena kuyendesa uje ni chipani chifukwa anditembenukira ayi matumbo anga omwe amanditembenukira koma ndianga they are inside here it's not me ni matumbo sikulina amazasiya. Dr. Michael Usi ndikufuna nzabwino zonse ndikukwambira apanso ndi pambero pakucheza kwathu ndi Dr. Michael Usi amene ndi mtsogoleri wa chipani cha UTM. Vice President wa dziko lino la Malawi komanso President wa chipani cha UTM pa Zodiac, ndipo amene anachita interview imeneyi ndi Joabu Chakaza.